E necesidad di cas, di tereno pa traha cas ta grandi na henter Aruba. Aki na San Nicolas tambe. Un cantidad di peticion, pero den bario di San Nicolas, pariba di brug en general, tin mas tereno. Nos ta bezig ta wak e mapanan pa wak cu nos por desaroya terenonan existente y habri terenonan nobo pa kavel pa hende por traha cas. Manera nos a splica ayera den nos presentacion, e maneho ta haci tur cos posibel pa mas hende por yega na un cas mas lihe. Nos traha kavelnan mas chikito, nos ta baha e cantidad di meter cuadra cu bo tin cu construi, nos a papia cu banconan pa nan por atende cu e peticion pa fiansa mas lihe, nos ta papia cu DW pa nan desaroya pinta casnan pre-aproba, cu men bo tin no di bay arquitecto, bo por scoge un di nan, bo por bay arquitecto tambe, pero si bo ke bin cla mas lihe y tin un modelo bunita, bo por scoge esey, bo ta cumpr'e, bo ta gana tempo, ke men cu tur paso cu tin di tereno te traha un cas, te bay banco, nos ta purba haci e proceso mas cortico, mas lihe, pa tur hende por yega na un cas. Pa tur informacion cu nos tin, bay ariba e website di dip, dip punt aw Aruba y bo ta haya tur henter e maneho di otorgamento di tereno pa bibienda. Y si tin pregunta, manda nan pa nos ariba nos Facebook page den nos programa di info di Infra, nos ta contesta tur pregunta. Nos t'ey pa bo.